Tá tudo. Ah, pô, fumaça tá aí, ó. See ei ole midagi väike sunna, et me oleks pidanud seda kaugele minema, et nii ära eksid, et vähe ei ole. Homme võime tagasi tulla. No, siin oleks täitsa pull, täitsa pimedas käia ringi. Muidu oleks pull, aga samas nagu... Esiteks oleks midagi filmida, et pime oleks. No. Ja teine asja on see, et... Ei no siis saaks niimoodi filmida, et vahepeal on pime ja siis vaatame, et kas keegi on kadunud. On küll kadunud. Ma arvan, et küll loomulikult tihi kaoks ära. Ma arvan, et mina kaoks esinud. Pime äärast kindlasti. Mida sa seal filmid? Sest ei ole inimest, seda ma püüd. Tegelikult ilgelt kist on tuu, et ma olen seal kuidagi positsioneering on siin. Ja siis või olen keski kaes praegus, kus ma liigu mööda... Ma tõikki näe. Jah, vist ei ole nii täpselt kõige. Kuulake, surnute rong tuleb praegu. Kell on kaet. 0000 on kell praegu, teate või? Ma armastan teid kõiki. Ma armastan teid kõiki. Ma tahan surnute rongi näha. Kuidas surnute rong tuleb, pöörab raudpealt ära, tuleb seda sama teed. Oodake, enne on nii palju tulesid. Nüüd järsku tuled põlema. Surnud hakkavad ärkama. Ja. Panevad oma lambikise põlema. Ja hakkavad kabet ma mängima. Ma ikka surnud on rompele, kui siia sisse see jääb. No, tal ei ole üks rööpad vaja. Lendav hollandlane. Selles mõttes oli vana... Muistad eestlased tegid ikkagi õieti, et põletasid kõik ära. Iga see niimoodi ei mõju neile. Ma arvan, kui see surnud oled, sul on nüüd surnud. Ei, no panik, pohvi on sul, kas sa põletadaks sind ära või? Ei, no aga haua kivi mõte ongi see, et surnu nagu ei saa hauast tulest või altselt. Ega saab küll. Tandi kivi on nagu peale. Näiteks minu vanama tuleb väga tihti üles. Tuleb ka. Jah. Kas sa tead? Ma olen seda rääkinud väga mitte kordi. Halvasti on meegi, kus on see hauas hea on olnud. Noh, surnud on üldse paha olnud. Ma ei tea, ma ei saa siia ma aru, pöörasest hirvest, pöörane hirvest teatavasti see keeletab ka katse. Ja tohi on siis midagi. Lippas jõpke. Kus jõpke? Muidu kui ta toodi välja. Muidu kui ta toodi välja või. Kohemata. Ime kohel, jah, kohemata. Ma olen kiidi joot või peal. Aga mina küll ei saaks. Oota, aga sa pidid Veiko seda luuletust lugema? Luuletus, muidugi oli luuletus tugev. Mõtlen, mis see kurate luuletus nimi oli. Nii oli väike toimetaja. Väike toimetaja on surnud. Aga see võib mulle, see ei pruugi mulle üldse peas olla. Ma üritan nagu lugeda. Kes see ära suri täna vaata, keegi tuntub mees? Lipp, mis teist? Heina Lipp. Heina Lipp on surnud. Heina Lipp suri nüüd ära. Ja ma mäletan selleks Heina Lippule loen ma luuletuse väike toimetaja. Oleme me liputajad meie Gustaga. Olen väike toimetaja. Toimetan, et... Kärbin teksti, kui on vaja. Avan tagamaad ja tausta. Ilmund lood, kõik köidan kausta. Millal käisid lõbumajas? Mitmes kord see oli? Sajas. Miks nii vähe masturbeerid? Kas sa loed või alles veerid? Uurin elu enda ümber. Millal valmib juuli number? Küsib proua Haapsalust. Vastan reipalt, valmis, just. Keskmise salme ainumas sellest, kui ta tegi Inno, kes meie taga käite nagu, tegi teiega ütelud, see on järve kaldal. Jah, aga Inno, kes meie taga käite praegu, see on kõlas ka päris. Hästi. Ja Jaan Linnimise hääd. See on Jaani hääd. Selge, kui ei kulutanud hääd. Ja haua tagu näed. Jaan.
Mina ei lähe edasi, ei lähe! Joo. Tähän tähän siin ma lahti kaevan haudu, koju lähen nende kaudu. Oled sa toit või elevant? Olümpia. Aga meil on pohvi, me pole eales olümpias käinud. Ja ei lähe ka. Ja sarvikud koos Jaaniga. Võime juua igal pool. Võime juua igal pool. Keegi võiks ikka nagu ära ka kaduda. Kuule, jah. See kolase särge meestega kadus juba ära, aga ta kadus juba enne ära. Kolase kohal. Ardi! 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 Ardi, kus sa oled? Ardi! Ardi! Oled sa toit või üle, mis ta? Ühel surnul on maja. Jah. Surnud ehitavad maja. Maja, meil on seda väga vaja. Maja. Maja. Juba valmis kolmas kornus. Te ei väsi. Vaata, kui siin maja segavad. Siin on surnud. Inimesed on küll ära. Kui sa nüüd kõige inimeseks nimetab, sa on nende tõesti nagu väga kompliment. Aga siis on nagu inimese nagu üles natukene küll. Meil on midagi nagu nahk on kahvatum ja ei maga kunagi.